សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូនជាច្រើនដែលធ្លាប់មើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំហើយតែងតែសួរថាតើធ្វើយ៉ាងណាទៅដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងហ្នឹងមានភាពជោគជ័យនៃជីវិតខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូនតែងតែសួរសំណួរនេះទៅបុគ្គលណាដែលបងប្អូនឃើញថាគាត់មានភាពជោគជ័យឬក៏បងប្អូនមួយចំនួនដែលគាត់ចូលចិត្តពេករបស់ខ្ញុំនៅក្នុងការចែករំលែករបស់ខ្ញុំគាត់តែងតែសួរថាបងតើធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងមានភាពជោគជ័យបាទដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងមានភាពជោគជ័យបងប្អូនត្រូវតែដឹងថាខ្លួនឯងនឹងពិតជាចង់ជោគជ័យឬក៏គ្រាន់តែចង់មើលបុគ្គលជោគជ័យបើសិនជាចង់ឲ្យខ្លួនឯងជោគជ័យត្រូវតែមានវិធីឆ្ពោះទៅរកភាពជោគជ័យថ្ងៃនេះខ្ញុំមិននិយាយពីរបៀបនៃក្នុងការធ្វើចំនួនទេតែអ្វីដែលខ្ញុំចែករំលែកនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺរបៀបនៅក្នុងការសែបគប់មនុស្សតើមនុស្សប្រភេទណាដែលយើងគួរសែបគប់ហើយមនុស្សប្រភេទណាដែលយើងមិនគួរសែបគប់តែអ្វីដែលខ្ញុំលើកថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំសូមលើកតែត្រឹមតែអ្នកដែលយើងមិនគួរសែបគប់តែប៉ុណ្ណោះដើម្បីឲ្យខ្លួនយើងវិវត្តពីមនុស្សធម្មតាទៅជាបុគ្គលជោគជ័យបាទដើម្បីក្លាយទៅជាមនុស្សជោគជ័យវាត្រូវតែមាន step វាបើសិនជាយើងនៅក្នុងជាប្រភេទមនុស្សធម្មតាមនុស្សធម្មតាគឺជាបុគ្គលសាមញ្ញៗដែលធ្វើអីគិតធម្មតាធម្មតាមិនសូវជាចង់លេចមុខលេចមាត់មិនសូវជាចង់នៅក្នុងសង្គមឬក៏មិនសូវធ្វើអីនោះឲ្យទទួលបានភាពជោគជ័យឬក៏មិនសូវមានគំនិតនៅក្នុងការបង្កើតថ្មីទេគ្រាន់តែធ្វើអីទៅតាមគេហែតាមគេទៅឬក៏គេមានអីក៏ធ្វើស្របតាមគេតែមិនសូវបានប្រើខួរក្បាលនៅក្នុងការបង្កើតអីថ្មីទេបុគ្គលជោគជ័យភាគច្រើនគឺគាត់គិតគំនិតអ្វីមួយហើយបន្ទាប់មកគាត់នឹងសម្រេចវាឲ្យបានតាមរយៈការធ្វើផែនការច្បាស់លាស់របស់គាត់បាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះបងប្អូនដែលចង់បានភាពជោគជ័យខ្ញុំសូមណែនាំក្នុងការហាមការសែបគប់បុគ្គល7ប្រភេទដែលយើងមិនគួរសែបគប់នោះឡើយបាទនេះសូមជៀសពីមនុស្ស7ប្រភេទបាទប្រភេទទី1គឺជាប្រភេទដែលចូលចិត្តនិយាយថាมันអាចទៅរួចទេมันអាចទៅរួចណាបងប្អូនបងប្អូននៅពេលដែលបងប្អូនចង់ខ្លាចទៅជាបុគ្គលជោគជ័យឬក៏ចង់ធ្វើរឿងអីមួយដែលជោគជ័យឬក៏ធ្វើរឿងមួយអីដែលកំពុងតែគិតនេះដែលកំពុងតែគិតហើយបងប្អូនពិភាក្សាជាមួយនឹងបងប្អូនមិត្តភ័ក្តិឬក៏មនុស្សជុំវិញខ្លួនឬក៏ដៃគូនៅក្នុងការធ្វើអាជីវកម្មហើយបងប្អូនតែងតែសង្កេតឃើញថាបុគ្គលនោះនិយាយថាมันអាចទៅរួចទេហើយมันអាចធ្វើបានទេឬក៏អ្វីមួយដែលថាយើងมันអាចធ្វើបានទេខ្ញុំជឿជាក់ថាបើសិនជាបងប្អូននៅក្នុងតតភាពមនុស្សបែបនេះបងប្អូនមិនអាចជោគជ័យទេអញ្ចឹងដើម្បីទទួលបានភាពជោគជ័យបងប្អូនត្រូវតែហ៊ានជៀសវាងពីមនុស្សប្រភេទនេះឬក៏មិនសែបគប់តែម្ដងណាមិនសែបគប់ព្រោះអីបុគ្គលប្រភេទដែរនិយាយថាมันអាចទៅរួចគឺជាបុគ្គលម្នាក់ដែលទាញយើងទម្លាក់ចោលអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនចង់ធ្វើអ្វីមួយបងប្អូនគួរតែកុំទៅពិភាក្សាជាមួយនឹងបុគ្គលដែលនិយាយថាมันអាចទៅរួចខ្លួនគាត់មិនអាចទៅរួចហើយគាត់ហ៊ានវាយតម្លៃថាយើងនឹងมันអាចទៅរួចតែម្ដងអញ្ចឹងបើបីឲ្យជោគជ័យយើងត្រូវសែបគប់ជាមួយនឹងបុគ្គលដែលជាប្រភេទមនុស្សមិនធម្មតាមនុស្សមិនធម្មតាគាត់ជាមនុស្សដែលក្លាហានក្លៀវក្លាហ៊ាននៅក្នុងការធ្វើរឿងអីមួយអញ្ចឹងបើសិនជាយើងប្រភេទមនុស្សធម្មតាយើងត្រូវសែបគប់មនុស្សប្រភេទមិនធម្មតាដែលគាត់ហ៊ានធ្វើអីជាងយើងមានសមត្ថភាពជាងយើងជួនកាលគាត់បើគិតជាជីវភាពឬក៏អីគាត់ក្រីក្រដូចយើងអញ្ចឹងតែគាត់មានកម្លាំងខ្លាំងមែនទែនដែលជាប្រភេទមនុស្សហ៊ានក្លាហានហ៊ានសម្រេចចិត្តហ៊ានធ្វើហ៊ានអនុម័តហើយគាត់តែងតែនិយាយថាខ្ញុំអាចធ្វើបានខ្ញុំអាចធ្វើបានអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូននៅពេលដែលយើងគិតអីមួយមានភាពស្ទាក់ស្ទើរបងប្អូនត្រូវតែស្វែងរកបុគ្គលលើកកម្លាំងចិត្តយើងដែលជាប្រភេទមនុស្សមិនធម្មតាគាត់នឹងលើកទឹកចិត្តយើងថាបងឯងពិតជាអាចធ្វើបានបងឯងពិតជាអាចធ្វើបានយើងត្រូវតែរកបុគ្គលប្រភេទនេះហើយសែបគប់ជាមួយគាត់រៀនពីគាត់ដើម្បីឲ្យខ្លួនយើងនឹងក្លាយទៅជាមនុស្សជោគជ័យណា
អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងអាចទៅរកភាពជោគជ័យបានចំណុចទី1មនុស្សប្រភេទទី1នេះគឺប្រភេទมันអាចទៅរួចអញ្ចឹងសូមកុំធ្វើការផ្សាយគប់ជាមួយគាត់បើសិនជាយើងជៀសមិនបានត្រូវតែព្យាយាមជៀសព្រោះអីមនុស្សប្រភេទនេះតែងតែនៅជុំវិញខ្លួនយើងណាអាចនឹងបងប្អូនអាចជាមនុស្សជុំវិញខ្លួនជាដៃគូអីផ្សេងៗអញ្ចឹងបើសិនជាសង្កេតឃើញថាមានអញ្ចឹងយើងគួរតែផ្លាស់ប្ដូរការផ្សាយគប់ហើយជាពិសេសសម័យនេះគេហៅថាសម័យ Digital គឺជាសម័យ Facebook អញ្ចឹង Friend Facebook យើងជាច្រើនពេលដែលយើងចង់ធ្វើអីមួយគាត់តែនិយាយថាអូយមិនអាចទៅរួចគេធ្វើច្រើនហើយគេប្រាជ័យអស់ហើយហ្នឹងរឿងអីអាចធ្វើបានធ្វើមិនកើតទេនេះហើយអញ្ចឹងបើសិនជាអាច remove friend ចោលខ្លះទៅ friend ដែរអបិជំនាញដែលនិយាយថាមិនអាចទៅរួចអញ្ចឹងយើងជម្រុះចោលទៅណាបាទទី2ប្រភេទឆាប់បាក់ទឹកចិត្តប្រភេទឆាប់បាក់ទឹកចិត្តនេះបើសិនជាបងប្អូននៅជាមួយបុគ្គលប្រភេទនេះញឹកញាប់ឬក៏ធ្វើអ្វីមួយនៅជាមួយនឹងប្រភេទបុគ្គលដែលងាយនឹងបាក់ទឹកចិត្តបងប្អូននឹងឆាប់បាក់ទឹកចិត្តដូចគ្នាខ្ញុំចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងណានៅពេលដែលជួបឧបសគ្គបន្តិចគាត់បាក់ទឹកចិត្តភ្លាមតែម្ដងចឹងដូចខ្លួនឯងអញ្ចឹងពេលដែលយើងកំពុងតែធ្វើអីដើម្បីខ្លាយជាបុគ្គលជោគជ័យឬក៏កំណត់ការងារមួយធ្វើឲ្យជោគជ័យបងប្អូនពេលធ្វើតែងតែជួបឧបសគ្គបងប្អូនត្រូវចាំថាគ្មានភាពជោគជ័យណាដែលរលូនពីដើមទីទៅទេគ្មានទេលើលោកនេះអ្វីដែលគេហៅថាភាពជោគជ័យគឺត្រូវតែឆ្លងកាត់ការលុតដំយ៉ាងលំបាកណាទោះជាយើងធ្វើអីមួយងាយស្រួលថាមានភាពជោគជ័យមានន័យថាភាពជោគជ័យរបស់យើងនេះនៅក៏មានកម្រិតស្រាលស្រាលនៅឡើយអញ្ចឹងដើម្បីទទួលបានភាពជោគជ័យមួយត្រូវតែអំណត់ខ្លាំងណាហើយត្រូវតែស៊ូមនុស្សជុំវិញយើងគាត់អាចនឹងលើកទឹកចិត្តប្អូនអាចធ្វើបានហើយតែអ្វីដែលសំខាន់នោះខ្លួនយើងមិនត្រូវបាក់ទឹកចិត្តទេបើមិនជាយើងបាក់ទឹកចិត្តអាខាងក្នុងវាប្រាប់យើងថាខ្ញុំធ្វើអត់បានទេខ្ញុំធ្វើអត់បានទេខ្លួនយើងអញ្ចឹងទោះជាមនុស្សជុំវិញខ្លួនយើងពូកែលើកទឹកចិត្តយ៉ាងណាក៏ដោយបើមិនជាខ្លួនយើងជាមនុស្សបាក់ទឹកចិត្តគឺយើងមិនជោគជ័យចុះមនុស្សជុំវិញខ្លួនយើងជាមនុស្សលើកទឹកចិត្តយើងផងចុះតម្រាំតាមមនុស្សជុំវិញខ្លួនយើងជាមនុស្សប្រភេទបាក់ទឹកចិត្តងាយបាក់ទឹកចិត្តធ្វើអីតិចបាក់ទឹកចិត្តនិយាយតែរឿងបាក់ទឹកចិត្តអូបាក់ទឹកចិត្តរឿងនេះបាក់ទឹកចិត្តខ្ញុំនេះយូរទៅបងប្អូនអាចនឹងកើតជាជំងឺ depression គឺជាជំងឺពេញនិយមគេហៅថាជំងឺឥឡូវដែលគេពេញនិយមអាចនឹងសម្រាប់ខ្លួនបានទៀតអ្នកដែលឆាប់បាក់ទឹកចិត្តនឹងគឺគាត់ធ្វើអីមួយគឺគាត់ចូលហើយឆាប់ហើយជាពិសេសដូចជាអ្នករស់ស៊ីមួយចំនួនពេលដែលជួបឧបសគ្គតិចគឺបាក់ទឹកចិត្តឯងតែម្ដងឃើញហ៎ហេតុអីបានជានៅលើពិភពលោកមានបុគ្គល 1% ប៉ុណ្ណោះដែលជាមហាសេដ្ឋីមានមនុស្ស 85% នៃប្រជាជនពិភពលោកគ្រាន់តែជាអ្នកធ្វើការទេមែនទេហើយមានប្រជាជន9%គ្រាន់តែជាអ្នកមធ្យមហើយមានប្រជាជនតែ5%នៅលើពិភពលោកអាចអ្នកមានឬក៏ជាអ្នកចាប់ម្ដងគេតែហេតុអីបានជាមានតែ 1% ដោយសារថានៅក្នុងចំណោមមនុស្សដែលយើងខ្សែគប់ភាកច្រើនគឺសម្បូរទៅដោយជនដែលมันអាចទៅរួចងាយបាក់ទឹកចិត្តនឹងមានផ្សេងផ្សេងទៀតនៅក្នុងចំណុចដែលខ្ញុំនឹងបកស្រាយតែអ្វីដែលយើងផ្ដោតខ្លួនឯងដើម្បីខ្លាយខ្លួនជាបុគ្គលជោគជ័យគឺយើងជៀសវាងការសែបគប់មនុស្សដែលងាយបាក់ទឹកចិត្តបងប្អូនដែលចង់ជោគជ័យបងប្អូនត្រូវតែស្វែងរកមនុស្សប្រភេទមិនធម្មតាឬក៏ហៅប្រភេទអស្ចារ្យដើម្បីទទួលបានការអប់រំពីគាត់ផ្នត់កម្រិតពីគាត់ហើយត្រូវតែហាត់ពត់លុតដំខ្លួនឯងនៅក្នុងផ្លូវអារម្មណ៍របស់យើងនេះកុំឲ្យងាយបាក់ទឹកចិត្តហាត់អាហ្នឹងដូចហាត់សាច់ដុំអញ្ចឹងណាហាត់អាផ្លូវចិត្តហ្នឹងត្រូវតែហាត់បើមិនទេយើងអត់ហាត់ទេយើងងាយបាក់ទឹកចិត្តណាធ្វើឲ្យតែជួបឧបសគ្គគឺបាក់ទឹកចិត្តជួនកាលធ្លាប់ធ្វើវិធីហ្នឹងជោគជ័យធ្វើវិធីអញ្ចឹងធុកជោគជ័យត្រង់តែពេលដែលដល់ដំណាក់កាលមួយហើយយើងធ្វើវិធីដដែលហ្នឹងអាចបានជោគជ័យបាក់ទឹកចិត្តទៀតណាអត់ប្រើខួរក្បាលអ្នកដែលឆាប់បាក់ទឹកចិត្តភាកច្រើនប្រើកម្លាំងតែអត់បានប្រើខួរខួរយើង1គីឡូ2ខាំនេះគឺឲ្យយើងប្រើច្រើនជាងកម្លាំងតែបើយើងអត់ប្រើទេយើងនឹងប្រើកម្លាំងច្រើនជាងខួរក្បាលអញ្ចឹងយើងនឹងងាយហត់មនុស្សយើងបើប្រើខួរក្បាល
cứt bàn thùng thưa bàn thùng thùng hệ bì tái bà phở cầm láng đây cầm láng trường á thưa bàn trường túi mình tiền túi mình tiền bộ ấy dính chập hot chập bạc hỏi bạn thực chất chẳng bộ côn bộ PTP ní trời tại bản chìa nè bằng phố bờ trang chốt chế trời tại bản chìa tái bà sân chỉ ở trang chốt chế thế sai cục đoàn hải tầy nè bạn thì bây bộ phết mà nữ đã chốt chất nì chế đàn kì bộ phết ní á bằng phố mình tham mà nữ pro mình tham mà nữ sợi gì bà sân chỉ bằng phố chốt chất nì chế đàn đoàn hải mà nè rư gọi bằng phố gặp bông tại nơi không chùm nào mình nữ hỏi quan nị giấy pin nè nị giấy pin nè đâu hỏi bóng ôn cho rùm cho mũi kia miền này thạc luôn dưới co gặp phong bán cho rùm nị giấy đam là nam nè hỏi bờ sân chị dương khai tay chi mình nữ phê cho chân nị giấy đam rồi có sai cục mình nữ phê nị giấy đam bóng ôn mình nghĩ chốt cháy thì pruốc bộ cô chốt cháy kê mình nị giấy đam là nà thì ta ở quấy để kê nị giấy kê kê nị giấy bị phê chốt cháy bộ cô mình nè đâu hỏi kê riêng tạm kê riêng sâu tạm tổng vơ rồi bóng bộ cô chốt cháy hai bị thọ mắc kê lực cái chỗ chất sắp đập bộ côn chốt chơi cái này dễ bị bộ côn chốt chơi đầm bay kia riêng tám bộ côn chốt chơi ta kia mình thì dễ đam là nam đấy thì cứ cái chỗ chất lướt tất chất cái này dễ ăn là vót tam tam bộ côn chốt chơi tiếp luôn dương lấy khai tây chia bộ côn chốt chơi tua chia ở lấy ni dương mình toàn chốt chơi vậy cái đòi ta ói tây dương mình chia pi prophet mình nói thì dễ đam kia hỏi dương chấp đam từ tua bàn tại planet cũng nên lo rồi ta bờ sân thì dương chỗ chất nị dây đam là nam mà nè rồi có sai cục nè nị dây đam dù dù tới dương này khai tới chuyện nè dây đam kì hơi khơi nhẹ ná còn nị dây bị kì khơi nhẹ ná dây bị kì cửa lò bom pháo này chia sẻ chất sợi dây chenam là bao cua sa khọt đại đại mà đó peni miền chấm nón pram mền pram pon phần mạn rồi nè hãy nhưng chăng nhom sôm này nòm pru ấy thầm lọ bọc nhom nhom tay để lại nòm cục áo nị dây đam là nam mà nè กรมพลกลัวสาขาได้กันแต่ทมเตยทมเตยกันแต่เมียนเพียบโชคชัยล้างเพียบโชคชัยจะเยื่อเหมือนรายการหนี้ใหญ่ปีหนึ่งนาทีเอาไว้ในเยื่อโชคชัยหนี้ใหญ่คือเยื่อหนี้ใหญ่ปีครูนไอสมัติพาครูนไอเขาอย่าไว้ในเยื่อเธอบ้านคือเยื่อกันแต่ใจดำแรกเยื่อกันแต่ตัวบ้านนี่เขาคือเชื่อไว้ในเชื่อโชคชัยใจมันเลยเตยดำแรงใจใจบอกยมเชื่องบางคนได้จังโชคชัยก้มหนี้ใหญ่ดามเขี่ยสาตัวเชื่อเรื่องโต้กระดอยเรื่องทมกระดอยเรื่องเอาไว้กระดอยเนี่ยฮะกับปงแต่ชั่วปัญหาไอกระดอยก้มหนี้ใหญ่ปีเกเอาไว้ในยื่นตรายเพื่อคือยื่นตรายสัวครูนไอท่าครูนไอพอไงนี่ตาเพื่อบ้านโชคชัยหายดีหน่อยบ่าซึ่งที่มันต้องบ้านโชคชัยตรายปรังเถิดก้มหนีเย่ปีเก๋เฮาไอ้ยมเชื่อเจ้าท่าดำนางชายชายทมทมพิจารณาได้ถูกยมเรื่องก่อบ้านคลายเชี่ยมหนังไอ้หนังเจอเลยพวกไอ้ยมอัดหนีเย่ปีหนาเถอะเฮาไอ้เอาไว้ในยื่นตรายเพื่อยื่นพัดเอาตะกูได้เชิงบองปอนตรายตายบัญชีให้บ้านประเภทเนี่ยหนีเย่ดามเก๋ปลุกไอ้ประเภทเนี่ยหนีเย่ดามเก๋นี่คือทุนทุนนะบ่าเคหายท่าnhậm trai luôn cứ ăn lo thì nè bông phốt chẳng bộ côn bọc hết thì dễ đam kế bông phốt bệnh chi hay bàn bộ côn bọc hết thì bay nè bạn tí buồn cứ bọc hết cho nó này bạn bọc hết cho nó này nấy cứ thôn co căn đại khẳng nơi pê đại dương phơ ở quay mùi hai dương sai cục chùm mùi nó mà nơi chôm quên luôn đại chốt chết cho nó này nó nà mà nè xong bây đại dương phơ ấy cậu kia chẳng nàykê nẹp xe thơ ấy coi chuyện này bà sân chia nơi chung vinh luôn bỏ dương sắp tâm ở nước đại bục cây chuyện này dương nàng khai tới chia một nước đại chuyện này kì hao dương nàng tay tại sắp nẹ nè sắp nẹ nô một nước đại chuyện này kì cứ mình ai tự tua bán nơi nơi phiếp chốt chơi nơi chỉ vật hao có mình ai tự tua vô nơi phiếp chốt chơi bỏ nửa nam này cứ tay chuyện này chuyện này hao tự mình dễ đàn kì chẳng biên đây tha bộ cô lập phép nó cứ mình lo xa hỏi ná bằng bốnyêung công chuyện này nữa nam nè, ở quay để yêung khơi cái chốt chế yêung tới để riêng pì kề, riêng pì kề làm bay ạ thì vót luôn ái, ạ thì vót luôn ái làm bay từ tu ban phiệp chốt chế, thấy phiệp chốt chế nó bị tranh pì ở quay để nó khắc hàng khăn ông yêung thay yêung chọn côm nọ bao yêung thay yêung chọn bạn ấy, bờ sân chỉ yêung đang chọn bạn ấy thế, còn yêung mình ai miền phiệp chốt chế này chùa đài, chương bảo phong tới để đằng thật luôn ái chọn bạn ấy, hỏi tới để riêng pì bộc cô để chốt chế chương yêung, mình nói thua mà ná tay để riêng pì mình nói mình thua mà nàhay nâng riêng pi mà nữa ở trái tự dương ai bị vọt luôn từ đó bộ côn chụp thầy nè chương bậc phê tị buồn đi cứ bậc phê chuyện này đi chia hỏi bạn á bằng phốn bậc phê chuyện này đi cứ chia bậc phê mê rốt nơi không sập công khang mệt tiền nơi không sập công bao chương cứ sầm bồ cứ đau bậc phê đại khi ông như vậy đang cứ bậc màn bậc phê đang chương bông phaôn đại trắng chụp chế tay tay bằng chia hay khi ông ta anh ta lược bậc sau chỉ chờ nơi tam facebook mình qua thế nhẹ để đi côn khi ông
mình khóa tên nè đà kết thật khi nhông chết khi nhông cho tay khi nhông mình đà mình đà ấy thì pru ấy ở quay đại kia dễ khi chia ở quay đại kia riêng bọc kì ở quay đại khi nhông thuế chia riêng là bọc khi nhông chắc khi nhông nơi thuế tại riêng là bọc khi nhông cam phê là bọc khi nhông bè sạc cam là bọc khi nhông đập bấy chui mình để chia là bọc khi nhông chắc nè nàng dễ anh dễ thôi bạn chắc bọn phụ ông cả đôi khi nhông bà chọn khai chi bọc cô chốt cháy trái tay bằng chia mình đưa buôn bọc phê chắc nơi sao bày bọc phê tiệt bạn bạn ที่ 5 คือประเภทมันเอาดำไหลเปเวลีบาดเปเวลีปัจจัยสำคัญนะบ่าวๆบ่าซั่นสิบ่าวๆนัดจูบนานามะเนี่ยให้บ่าวๆถือให้ขอคานบ่าวๆมันเอาดำไหลในเปเวลีนี้บ่าวๆนั่งขอคานខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយៗដែលខ្ញុំតែងតែនិយាយមានបងប្អូនជាច្រើនដែលចូលចិត្តនៅក្នុងការ tam đan สกรรมเพียบบอกខ្ញុំตามดานการอัพไซด์ไปบอกខ្ញុំហើយគាត់តែនិយាយថាបងខ្ញុំចង់បង្ហាញឱកាសខ្លះទៅឲ្យបងខ្ញុំចង់មានឱកាសនេះខ្ញុំចង់ឲ្យបងសហការជាមួយអញ្ចឹងខ្ញុំបានស្ដាប់ខ្លះៗខ្ញុំណាត់គាត់មកណាត់គាត់មកដល់ថ្ងៃដល់ថ្ងៃគាត់និយាយថាពេលហ្នឹងគាត់អត់និយាយទៀតអ្នកខ្លះក៏ទុកឲ្យហួសពេលវេលាទៅអ្នកខ្លះក៏អីទៅហើយបន្តមកថាអូខ្ញុំរវល់ពេកខ្ញុំអត់មានពេលមកចាំលើកក្រោយបានទេបងគិតមើលម
đầm bông này quật chuột nhóm rồi có hai thạc nhóm chia mà chặt lưới cho quật trong xã hạ ca cho mỗi nhóm làm bay thưa cầm rồ bà quật hai quật mà rồi nhóm làm bay chui đã lưới vậy quật hai bà quật ăn cái rope bê liền cho mỗi nhóm ta ngay cái đó ta nhóm ai cho xì cho mỗi bà quật phê nàng mà đấy cho bà chết mà này chứ bê liền sầm khăn à hỏi ní con ta rương ca nát bê liền mùi cho bê liền để dương từ đó xí ạ ui thì họ thật bà bê liền bao dương nơi ngay đại dương mình toàn khai chi bộ cô chuột thấy pê và lia bao dương toàn ta chia pê thua mà đà ta nơi pê đại dương khai chi bộ cô chuột chơi rồi có hai thà mình nuôi đã cho nó lối bán cho ra kết chia nỉ ti kết chia vị nỉ ti á bông pha ôn được đại thác pê và lia miên nằm lại khăng à pê và lia miên nằm lại khăng à bông pha ôn đại kết đấy thác luôn ai mùi thằng ạ mùi nỉ ti miên nằm lại bằng hắn bông pha ôn miên nằm lại mà này đằng ấy bà toàn đang thế xạ côn lôi luôn này thầy nè đại miền bạc khai pi rồi là con đấy nè tì bẩm hán nè đại miền bạc khai pi po rồi là môi nè tì bẩm hán nè đại miền bạc chấm nành rồi khăn ông mặc khai pi mơ rồi là môi nè tì bẩm hán nè đại miền bạc chấm nành mà phay mơ rồi là khăn ông mặc khai môi nè tì bẩm hán nè đại ai cho ban mùi liên rồi là khăn ông mặc khai môi nè tì bẩm hán chân sạc cái tết đầm lấy nè pe và liên mà nữa đối khi tai pe và liên này ca ro chấm nâu cứ khóc nia mê chẳng đầy mẹ đấy bảo hôn bà chứng nơi pê này dương chiêu bộ cô thoa mà đá này dương mình sai ao đầm lại pê về lìa thì ta bộ cô để chuộc cháy quát ao đầm lại pê về lìa để sai ấy để xa tha pê về lìa quát ai sốp tiền lôi ban chẳng tràn hỏi pê về lìa quát ai bằng cát ao cát chỉ tràn chứng bà sân chỉ dương nơi chiêu bộ cô thoa mà đá chiêu bộ cô đài cặp bông thật xoay đỏ cát xôm cái rộp pê về lìa bà sân chỉ bong pha ôn mình cái rộp pê về lìa thì bong pha ôn mà ai chuộc cháy hỏi chiêu bê bọn ông sai cốc chỉ muối năng mà nói chung với luôn đại tai anh ta mình ao đầm lại về bờ lìa rồi có phơi ai muối tai anh ta khọ nát rồi có ai rồi có bọn ông đại gặp ông ta bằng pin càng như thế này tại phơi cá hoàn toàn màu pe đài tránh tranh môn màu cứ mình nghĩ chuột thấy không chịu vật ta bà sân thì dương sọc chất châu dương châu môn màu tranh lơ màu sọc chất khó pe bờ lìa bạn đang cho ta dương bàn hạt bột lột đầm luôn ai ở chỗ chơi hơi nẹt đài cặp bông thật chặt đam rossi nên không cá chặt đây thôi chầm nuối như chầm muối là nam đấy xôm cột bê lìa sọc chất từng cối chạm kia muốn thấy bằng phồn kê chi mà chắc kê ai khọ dương viết chỉ riêng bọc kê tai luôn dương đại từ rồi cả tới tai cột bê lìa tới tai tai người bạn muốn bê lìa prua bà sinh chỉ bằng phồn khọ bê lìa bằng phồn được bắt bỏ cả tai bà sinh chỉ mà chắc cầm rong quát khọ bê lìa dương kết hà đời xa thật quật hồ sân cho đời xa thật bê nó dương cặp bông ta xoay rồi ở ca dương cặp bông ta thở rồi lôi bị kê dương cặp bông ta thơ mách ở kê đã tôn mùa dương chân dương sóc chất ta chạm kê tái bà sân chỉ bông pha ôn bạn khó ta bê và liêm mùi nì ti rư có mùi máu bông ôt bắt bỏ cài chân nơi khăn ông bê ni đại dương chìa mà đi thoa mà đà dương trơi tay cổ bê và liê ná cũng xét xe bê và liê miên đầm lấy nè ngay ní bông pha ôn mình toàn rồi lôi bán cho ra bông pha ôn lại sắp bọn ôn cái tháp bê lý chỉ riêng thò mà là tại nẹt đại cái chuột chơi háo cái ai rồi mùi khai mình khai rồi liền là háo cứ bê lý cái miên làm lại khắng nè nè bọn phốn bạn
chăng dương có khuôn dương nó có trời tại miên làm lại được kia nè chăng dương trời tại ao làm lại về kia và tiếp vào mũi mình nữ sầm bô hai pal mình nữ sầm bô hai pal chung với khuôn dương bà sân chia mình nữ nâng cư chia mình nữ sầm bô hai pal bông ôn trời tại bằng chia công sai công chủ mũi quạt mình nữ sầm bô hai pal cư chia mình nữ đã sầm bô lại sầm bô lại thưa vậy mũi cư sầm bô lại miên hai pal rồi hốt cư mình cửa rộp bê lía quạt thang quạt miên lại này chẳng quạt bê để quạt phơ anh tích quạt miên lại này chẳng bông ôn đài cả bông tài chẳng khai chia bộ câu chuộc chế xôm cùng sai cục chữ mũi bộ câu đại sầm bô hạt pò sầm bô hạt pò cứ mình ai cho đi lo vẹt cứ bà rô si có kia mình cho chết rô si chữ mũi đây bà sân chia ui thì ho thà dương chia bộ câu thuật đá đại từ rô si chữ mũi kia dương ăn miên tuấn á dương thời tại chia mình nữa đại đại miên hạt pò cho bạn luôn mình men chia sầm bô hạt pò lại ni lại nu rô si cái viên kia trong rô si mũi chẳng cứ trời tài bằng chia pi mà nữ và phết ở nắng mà nữ đài miên lại trả ơn cứ chia mà nữ đài nuông ai bóng ôn bà chơi lươn bằng phật mình cử rộp bê và lia mình ai dầm lại nâng khăn ông ca này dễ ấy môi hay kích vết chuẩn chứng mà nữ đài miên lại trả ơn nhóm xông ai bóng ôn cung sai cục vậy sao bà cặp bông ta chuộp mà nữ và phết đang hỏi bóng ôn cua tại bằng chia tư bằng chia dù dù bị ở hay chẳng á tại bà sinh thì dương nơi tài sai cục thế đời xa thả mất phẹt nhóm dù cho nam hao đời xa thả mất phẹt nhóm đi hao bà nhóm bật băng mất phẹt năng nhóm chìa mà nữ ai cả còn thay bông bông nơi phê đại dương khai chìa bà cô chúc chơi á mà nữ bà phê đại dương cua sai cục á cứ bà phê bà cô chúc chơi bà cô ở cha chìa tràn hao mà nữ đại trang mà sai cục dương cứ chìa mà nữ bà phê thò mà ná năng mà nữ bà phê mình thò mà ná mà sai cục dương này mật phẹt thay hai bên để dư chấp bảo am sai cục chửi mũi nâng bọc cô cha bọc cô chuột chế bọc ôn nâng khơi bị phục lụng thông khang bên tên thông mà thông bên tên cứ miên riêng chỉ trán để bọc ôn trời phừ hai bờ sân chỉ dương khóa tập bọc phết mình được thọ mà na đại gặp bông đã xoay rồi ở khác chuột chế nè to tả hiên lẹ bằng bọc phết mình được ở nắng á tu chỉ mật phẹt sát sa phan năng cả đời bà quát chưa mình được lấy cái lót miên lấy trán cua tả phải đắt cháo phải đắt trời bọc ôn rồi mình nuo mà dương thì đó phiền chuột chơi tai bà bông pha ôn na đây mình chọn phiền chuột chơi thế bông ôn thế thế thầy biết chuyện riêng thôi mà nè tai ở quấy để nhom dễ nít cứ nhom dễ bắt đầu ta lơ bột khô lại chọn chuột chơi tai bà nó và ti bầm pel ti bầm pel cứ chia propet mà nữ đại miên tu sanh chul nị yếm tu sanh chul nị yếm nó cứ propet ricon ricon là hai nè sao máy facebook nị sao hai mệnh tên cứ cái hai tha tờ lá ca facebook cứ sao hai nè chuột rương ấy có ai ricon man này mình tha rương nâng là o pana cái đó có ai cho nó chỉ lo ricon man này rư có rương nâng à cọ rư có ấy cái đó cứ ricon mà ha ricon chẳng bóng phaôn đại miền mất phe nơi hàng cao rư có ấy nâng đại miền chia tập hết chẳng bóng phaôn ai nhận lạp đầu cả sai cục phạt tới nè tập hết ti tập bao này cứ thường thường khăng này cứ tập hết đại ricon chẳng bà sân thì bọn phụ ôn cập bông ta thua rương ấy muối bọn phụ ôn khóa tập chạp làm thơ khóa tập bọn phụ ôn chỗ xã tích rì côn phìm bọn phụ ôn thơ ấy tích rì côn phìm đại phía chấn dương dễ thay kế dễ thay mà nữ đôi cái hai thà chả cho chất rì côn á cả phì bốn cứ chả chả cho chất rì côn ta à lời ni khmê cầm bu nẹ rì côn cứ đà ra Facebook đại quạt bà cài rì côn năng chẳng bọn ôn đại miên fan bộ cô bộ phết đi bọn ôn ai ăn fan cháu ăn fan thầy cùng ao dương khơi cùng ao dương ấy hai po là miên na đại khơi nơi lơ sừng cung Facebook dương ăn đập po là miên thầy bà ăn comment với bọn ôn đừng chơi các bà là comment khác comment lõi dương vô tục từ riêng bán riêng từ ăn đập bọt ấy cái đó dương cho chân mơ sừng cung dương mơ từ tái ở quấy đại chiều cao đi côn nhà khác thoải mái cho tôi xem đại chẳng bà sân thì dương chọn khai chỉ bà khôn chụp chế dương tay tại bệnh chia luôn cùng ai ca sạp cục cho mỗi bà khôn thằng ở rằng chẳng prampel prap hết mà nữ ní cứ bông ôn tay tại bệnh chia tay tại bệnh chia đảm bây khai luôn chia bà khôn chụp chế chống sông bà đam thà pram chạm tiết bông ôn ai khai tay chia với vì ạ sai tay lờ xếp hơi đại bông ôn án chùm lẽ đăng đại bông ôn riêng mình nữ đại bóng pha ôn của bóng đã sai cốp hai chia bị xe cứ Facebook friend rồi bóng pha ôn bà sân chỉ dương miên Facebook friend và page ấy
บองโอนหนึ่งเงี้ยหนึ่งทะเลาะประเภทนู้นท่าโปรไอ้การไปม้วนกินยัยเหียงการใส่กุ๊บมาเพะตายแล้วกินยัยไปเฟซบุ๊กแฟนบาดจังยืนใส่กุ๊บมันนึกประเภทนะยืนหนึ่งเงี้ยหนึ่งเตะกันประเภทนู้นจังเชียร์ไอ้บ้านมันนึกผมเปิดประเภทนี้เอาคนให้เชียร์ไปเซ็กยมส้มประนามเตะดำนางใจใจครูซาเขาได้เตียงปรำเมินปรำปอนเนี่ยเชียงนั้นส้มเอาโยจะตกได้ในขนมวิตโอนี่ยมเชื่อเจ้าท่าบ่าวบองพระองค์จังจุกเชยคลายเชียร์สตรีชนาคลายเชียร์สตรีกลุ่มรู้หรือก็คลายเชียร์มัดได้ดอกกลุ่มรู้หรือก็เชียร์เมียดาดอกกลุ่มรู้บองพระองค์เตยตายเอาปรุงเพลย์เจ็ดขลุ่นไอ้บานอ๋อตั้งสมาได้ขลุ่นไอ้บานอ๋อเอาไปเชียร์กาสายกบจมวยนางบกโกได้เชียร์ประเภทปัญหาแต่งผมเปล่านี้บองโอนังอาเชียนเชิงแต่เราบุคคลจบใจเขาจีบเสะเตยแต่เมียนตำเนี่ยตำนองอ๋อชุมมวยนังบุคคลหลายกอดอาเพื่อบ้านเมียนหลัดพาร์บองโอนังจบใจเอาคนจานเรียบร้อย